Seo chuig Seanscéal de chuid sinsir faoimeach Dathó agus acu. Bhí rí cáiliúil in éireann fadó agus mac Dathó a bhainm dó. Bhí sé ina rí ar chúig amháin agus bhí cú iontach aige agus thosaigh an cú seo ón oileán daoine. Ag an am seo bhí méamh ina banrín ar chonachta. Chuir sí teachtarí chuig mac Dathó mar bhí an cú ag teastáil uirthi. Bhí crothair mac NASA ina rí ar chúige ulla ag an am céine agus thosaigh an cú uaidh freisin. Mar sin chuir sé teachtarí chuig mac Dathó freisin ag éirí an cú á. Nuair a tháinig na teachtarí chuig brín Mhic Dathó cur fáilte rompu. Fuair siad neart le hithe agus le hall agus thosaigh siad ag caint le mac Dathó. Ó chonaic de tháinig muid ar sa an teachtra, ba bhfuil an méamh an cú seo a fháil. Tabharfaidh sí Míle bainne dit agus carbad agus an dá cabal is fearr atá aici. An sin léir an teachtra ó cúige ulla. Ba bhfuil a crothair mac NASA an cú seo. Gheobh tú Míle bainne, carbad agus an dá cabal is fearr atá aige agus bé crothair cáide leat freisin. Bhí mac Dathó bocht I bunk. Ní raibh a is aige cad ba cead a dhéanamh. Thug a bhainisteach bia dó gach uile lá. Ach, níor is sé nó níor óil sé ná níor chodal sé le trí lá. An sin smaoinigh a bhain ar phlean. Tabhair an cú don dá gréim ar siise agus cead acu tríd faoi. Nuair a thuailligh sé an plán, d'éirigh sé agus áthas air. Léir sé leis na cónaigh, tabhairigh mé an cú d'áile agus a méamh ar seisin, agus má thagann siad an seo bé fáilte rompu. Bhí na teachtarí ó connacht sona sásta agus d'imigh siad leo. An sin léir sé le teachtar rí ulla. Tabhairigh mé an cú do crothair ar seisin, má thagann siad an seo bé fáilte rompu. An sin mar ar tharla tháinig slua ulla agus slua connachta ar aon lá amháin. Bhí na connaigtigh ar thaobh amháin agus na holtaigh ar an taobh eile den bhord, mar ba námh de iad. Rinne féasta, Mary Muc agus dahad buail an freisin. Thosaigh crothair agus áilige ag caint. Tá an muc sin go maith ach cé gearrthaí é ar sa áilige. An léigh is fearr ná ar sa bricú. Thosaigh argóint idir na holtaigh agus na connaigtigh. An sin tháinig léigh connaigtigh amach chun an bhuc a roinnt. Cead a bhainm dó. Bhí sé airtí é dhéanamh nóir a tháinig conal cearnach an saorlach oltach isteach. Lig na holtaigh béchas tú. Tá tusa níos fearr ná mise ar sa cead, ach dá méú má greatha an nún an seo. Tá sé an seo ar sa canal de bheith agus thóg sé clogan an lún amach as mála. Nuair a tháinig na connaigtigh ar seo, bhí deistín agus fearr gorthú. Buíochar é a creidún deileo, ní ala an sin gur thosaigh tríd agus bhí riadhra agus riúla buaile ann. Le linn na tríde thóg mac Dathó an cú agus thóg sé amach é. Lig sé don cú a raibh féin a dhéanamh idir na holtaigh agus na connaigtigh. Roinnig an cú na holtaigh mar bhí briste ar na connaigtigh. Ach an sin gan cruinne tháinig tiománaí áilige amach, agus mairigh sé an cú. I nDéire na dála mar sin, ní raibh an cú ag aon dream acu, agus bhí mac Dathó slán sa bhailte. D'imigh na slúite ar ais go connachta agus go thola, agus méar mac Dathó agus a bhain cliste go sona sásta ón lá sin ar áid.